bawb, a chroeso i'n sesiwn allan ni o Elan yn Holi, a fi'n excited iawn i ddweud bod Diffiniad gyda fi heddi, wel, 3 o aelodau Diffiniad, sef Ian, Ewan a Iestyn. Helo chi'ch dwi, chi'n iawn? Helo! Hey! Fi lyco nawr mae pawb yn chwifio mewn Zoom. A mae'n thing nawr yn dweud fel, helo! Chi gyd yn oce? Chi gyd yn cadw'n iawn? Yeah. Good so far, diolch. Good. O, fi'n really check bod chi gallu gwneud y sgwrs yma gyda fi heddi. So diolch yn fawr iawn am eich amser chi. So, y pop band Diffiniad. Fi'n fan mawr o'ch gwaith chi a yn fan mawr o'ch perfformiadau byw. Fi wedi gweld chi cwbl o weithiau nawr a yn mwynhau dawnsio'n wirion i Diffiniad. A dawnsio'n wirion i Diffiniad pan fi adra hefyd. Sy'n bach yn embarrassing, ond dyna ni. Ond, so ni'n licio mynd nôl i ddechrau Diffiniad a sort of nôl i'r blynyddoedd cynnar yna, i'r 90au cynnar, nôl i'r wythgrig lle ydych chi gyd yn reiddiol o. A, sort of sut nath sort of Diffiniad ddechrau? Wel, oeddwn ni gyd yn yr ysgol Maes Garmon yn yr wythgrig. Oedd Gez sydd ddim yma, yn flwyddyn yn hŷn na fi a Iwan, ac oedd Iestyn flwyddyn yn iau na fi a Iwan. So, oedd na gyfnod pan oeddwn ni gyd mewn rhyw siap neu gilydd yn y chweched efo'n gilydd, yn chweched isaf neu chweched uchaf. Ac dwi'n meddwl ddylen ni daro'r bêl draw i Iwan neu Iestyn ar y pwynt yma i esbonio sut ddaru Diffiniad gychwyn a codi fel Phoenix from the Flames o fel lludw band arall. So, draw at chi. Very Alan Partridge. Mae yna bit pwysig cyn y darn yna, oherwydd, os dwi'n cofio'n iawn, ond y gêm pêl-droed ar Caea Ysgol Maes Garmon, a oedd Iestyn wedi dechrau band efo Gez, a rhywsut neu gilydd nes i perswadio fo bod dylse fi ymuno i band o. A enw'r band ma oedd My V Gun. A ma hwnna'n, dwi'n meddwl bod y bit o My V Gun yn bwysig oherwydd nath ni recordio stwff yn hwnna ac o'n i'n band oedd yn chwarae gitars a bethau, tre chwarae yn fyw. A dwi'n meddwl oedd y profiadau yna yn dilyn fyny at Diffiniad wedyn. Oherwydd o'n i'n cael lot o lwyddiant. Nath i give it a good go, do, Iest? O, do. A nath ni trio recordio beth adre yn garage ti a bob peth. Do. Nath ni tap yn y garage. Do. Sex yn y dyddiau yna. Do, proper DIY job yna. Yeah. A wedyn nath ni sylweddoli bod ni'n methu rili chwarae gitars yn dda iawn. Wedyn so nath ni fel, wel, ni ffordd yn gallu troi wan di dance music ynddo. Oedd Iwan hefyd mewn band arall ar y pryd, cos oedd o mor prolific o'r enw Jalopies, ynddo Iwan? Oedd. A oedd hwnna ter un adeg, a mi o'n y gyfnod lle ni'n y ddau band. A mae hwnna wastad yn anodd bod mewn dau band. A plesio dau lot. Ond nath ni, dwi'n trio cyfo pryd yn union wedyn, oedd y, so ti'n deud un, oedd Diffiniad yn dechrau. 1990? 1989? Na, 91 oedd o, os dwi'n cofio'n iawn, cos oedd unai ti neu Iest neu Gez di dod ato fi a dweud, da ni'n mynd i'r studio, da ni'n mynd i'r studio Les yn Bethesda i recordio cwpl o ganeuon, cos ni wedi cael arian trwyddo gan Video Now am fel repeat fees, pan oedd ti arfer cael repeat fees am gael videos di ddangos ar y teli. Achos gath My V Gun fideo ar Video Now. Ac oeddech chi wedi iwsio'r arian o'r repeat fees o'r gan nath chi'r fideo ar gyfer, a dweud, da ni wedi sgwennu cwpl o ganeuon, maen nhw'n bach mwy dancy, Ian, wyt ti eisiau dod i'r studio fy ni, o'n i'n gwybod pam, o'n i fel just cyfrannu, whatever. So, oedd hi fatha Mehefin 91, probably, oedd fi a Iwan newydd orffen lefel A ni. Ac oedd Gez di bod yn Gaerdydd am flwyddyn yn y brifysgol, ac oedd Iestyn yn 61. So, o'n i newydd ddod nôl o Magaluf. Oedd fi a Iwan newydd bod ar wyliau yn Magaluf yn dawnsio. Summer of 89, yay! Summer of 91, yn dawnsio yn wirion am 7 noson yn ôl tan 7 gloch bob bore. Piano, house pianos, Italian house bobman. So athon ni'r studio yn Mehefin yna, a oedd Iest a Iwan a Gez di sgwennu caneuon, a wedyn
nath un ohonych chi anfon tap at fideo naw neu rhywbeth fel na? Efo'r cyneuon? Achos, hefyd, Elan, hwn yn bwysig, I suppose, oedd y Steddfod Genedlaethol y flwyddyn yna yn yr Wyddgrug? Ie, oedd y flwyddyn yna. A nath Diffiniad cael cyfle i chwarae y flwyddyn yna, yn do'n Steddfod Wyddgrug, do? Wel na, nathon ni... So, oeddwn ni yn y Steddfod, a oedd ni fel diwedd yr wythnos, oeddwn ni gyd wedi bod yna fel troopers o'r dydd Sadwrn cyntaf, fel local lads made good. Ac oedd rhywun o fideo naw, dwi'n meddwl Emyr oedd hefyd yn rhan o angst yn gweithio'r fideo naw, di ffeindio ni, cos yn amlwg oedd dim ffonau symudol ar y pryd, a deud, fysach chi efo diddordeb mewn wneud fideo ar gyfer fideo naw, ac ni fel, amazing. Yr unig beth ydy, da chi'n gorau wneud yr Dysil ar ôl i'r Steddfod orffen, so ni fel, O'n ni gyd yn 19 neu 17 o whatever, so oedd yn ffain. Ond, so nath ni ffilmio'r fideo cyntaf ni yn y Steddfod, tra'r y Steddfod literally yn cael ei ffynnu i ddarnau. Yn y pavilion. Ac enw'r gan yna y freuddwyd fawr, a wedyn o fanna, nath pethau jyst dechrau fel steamrollio chydig bach am y gyntaf yna, ynddo? So kind of fel diolch i fideo naw te, am y cyfle yna, reit ar y cychwyn i chi gael y profiad yna o greu y fideo. A wrth gwrs, oeddech chi o gefndir, wel, oedd ddau ohonych chi o gefndir, gitars, bach mwy falle trwm. So pam mynd, be oedd yr atynfa tuag at dance music a pop music yn benodol? Pam dechrau band fel na? Oedd e'n rhywbeth i wneud gyda falle music oeddech chi'n gwrando ar y pryd? Oedd yn doedd. Oedd o'n gyfnod hefyd lle o'n y ddau beth yn mynd o ti efo Stone Roses ac oedd Manchester Rave thing yn digwydd. So dwi'n meddwl, o'n i gyd yn licio bach o pethau cerddoriaeth gitar bethau. Ond hefyd, dwi'n meddwl bod ni gyd, bob aelod yn licio gwahanol mathau music. Ond yr unig peth ni gyd yn licio oedd electronic music rhyw fath. Dwi'n cofio ti'n dod nôl i yn ti a Gez di bod i weld Soul to Soul. Dwi'n meddwl Manchester, bethau fel ar yr adeg, a dwi'n cofio meddwl, waw, ie. Dwi'n cofio trip sgio gwrando ar Italian House am wythnos. A trip perswadio ti'n bod mae Smiths oedd y band gorau yn y byd, bethau. A hefyd gwario wythnos o fi est yn gwrando ar bethau rap, o Public Enemy ni'n gwrando am wythnos gyfan. Ond y broblem oedd, yr adeg, o'n i'n mynd o wneud gig efo Mai Fi Gun yn Maes Garmon, a wedyn Jess yn dilyn, a sylweddoli, wow, dyn ni'n methu chwarae gitars fel nhw. A wedyn mynd i studio, a mynd, reit, dyn ni'n dod yma i wneud house music, ond sgwni ddim byd heblaw synthesizer Gez. A just gofod wneud o'n y fan o'r lle. A just troi rownd at y gilydd, well ni just dechrau trio wneud y sy'n yma. Ie, so pa offer oeddech chi sort of yn defnyddio fe'n reit ar y cychwyn bryd hynny? Oedd o wir yn, mae lot o cynnig Diffiniad. Y keyboard o'r ysgol, yn dweud, cofio yna? A 4-track o'r ysgol. Oedd. Dwi'n cofio, oeddwn ni'n amazed achos oeddwn ni wedi cael rhyw sŵn tegell yn berwi a chwarae fo ar yn ôl. A oedd o fel bod Terminator X newydd, ti'n eistedd dda. Mae hwnna'n swnio fel Public Enemy, mae hwnna'n greu. Ac oedd Iestyn, dwi'n meddwl, efo drum machine, like basic iawn, a dwi'n cofio mynd i TS a fel eistedd yna trio programio patterns a stuff ar y drum machine. Un ti oedd o? Dwi'n meddwl, ysgol oedd o. Wel, diolch Maes Garmon. Wel ie, so gennyn ni hwnna, ond o'n i wastad yn frustrated. Dwi'n gwybod os oedd yr ysgol yn gwybod. O'n i fel, pam bod y drums yn swnio fel proper house music? I went, well, because it's not a rolling 909, dyna pam. Because ma'n costio fel 3,000 o bunnoedd, a dyn ni'n byw yn y Wyddgrug, a dyn ni'n byw yn America. So yeah, oeddwn ni just i'r studio efo'r fel pethau sylfaenol yna. Ond wedyn, o'n i efo'r syniad o ddefnyddio breaks a samplo nhw. So ti'n gallu cael fel layer arall wedyn o signs, mod. Ond oedd gen i ddim sampler chwaith nagwyd, so oedd basically ni'n gorfod mynd wedyn ar ôl mynd i studio Les, nathon ni fynd i lle Gorwel Owen, studio Ofn yn Ynys Môn, ac oedden ni fel bow down to Gorwel, cos oedd wedi cynhyrchu popeth amazing hyd yna fel Eirin Bryglis a Ffa Coffee a datblygu o stwff fel yna. Ac oedd gynnu fo sampler, oedd gynnu fo acai, dwi'n meddwl, un o'r samplers eitha hyn, eitha newydd ar y pryd yna.
So ti'n gallu samplo fel hyd at 4 eiliad o rhywbeth a mae'n creu loop. So yr ail... Hyn a hyn o fo. Yr ail lot o recordings wedyn nath ni oedd ar gyfer sesiwn Radio Cymru, dwi'n meddwl. Ac oedd Iestyn di sgwennu can o'r enw fel Diffiniad, ac oedd fel efo rap arno fo. So nath ni, oedd o just yn proses o cael sesiynau radio, a wedyn oedd ti cael cynnig fel fideo ar Fideo Now, a am y flwyddyn gyntaf yna, dyna beth ni'n neud really, nath ni ddim chwarae unrhyw gigs tan, nath ti gwydir ofyn i ni chwarae efo nhw yn y Cnapan yn 92, just nath ni'n neud un gan, dwi'n meddwl nath fi a Iwan fynd on yn neud can yn nhw codi gyda'r teimlad. A wedyn y mis wedyn, oedd Noson Claddu Rei, sef y noson enfawr yn Eisteddfod Aberystwyth. Efo ti gwydir llyfrgelleithog datblygu, ac oedd ni a grŵp o'r enw Ooze, fel Cian o Superis, so oedd angst di sort of pigo tracks ni fyny a tracks Ooze i fyny, a di roi ni ar yr un bil a stuff. So dyna really, oedd di, dyna fel second gear wedyn, going, ynddo? Ie, a wedyn... Ari hwnna bron ddim digwydd o Noson Claddu Rei i ni. Oedd Iwan hanner ffordd nôl i Aberystwyth o Bontref Bendigaid. Di hwnna fy wir. A gwirion eddo er, oedd Iestyn di penderfynu, mae hanner awr i fynd, o'n i'n eistedd ar y dwarf wall, mae tallu tu rwy'n, a Iestyn dwi'n mynd neud hyn. Mae'n wirion, dawnsio yn y llall. A o'n i'n siŵr, o'n i'n 50-50 ar y gore, cos oedd o'n beth anodd iawn wneud pidio cuddio trwy'r gitar. Oedd mynd at microphone, chwarae efo'r cyddoriaeth yna, a esgus mwynhau dy hun, a concentrate ar un adeg, oedd y syniad neu ffwl o dy hun, oedd rhywbeth erchill o'r adeg yna, oedd o'n ifanc yn y llall, ond nath ni mastro fo'n y diwedd. Oedd ni'n colli inhibitions ni gyd. Oedd y noson yna Claddu Rei, achos yn amlwg mae pobl yn siarad amdano fe nawr, yma fel, mae'n swnio'n anhygoel o noson. Oedd yn laff ar ôl y perfformio. O'n i bai yn chwarae, oedd yn greu, ie? Dwi'n meddwl ni oedd o'n gyntaf, so oedd o'n relief wedyn. Ac oedden ni wedi penderfynu, oedd gen i ni ddim digon o cyneuon i wneud fel set hanner awr, so oedd rhaid i ni fel, oedd rhaid i ni wneud penderfyniad sut yn wedi stretcho hwn allan. A dwi'n meddwl oedd ni'n bod yn chwarae gwmpas ar y syniad o bod fi'n, achos bod o'n i'n DJ erbyn y pwynt yna, bod fi'n gallu chwarae fel fersiynau dub neu instrumentals allan o cyneuon ni, hynny yw chwarae nhw ar vinyl, ac oedd music ni ar DAT a digital audio tape, mwyn creu bron fel set mwy estynedig, a wedyn oedd Iwan neu Iestyn yn rapio dros nhw. Ac oedd yn very freestyle ar y pwynt yna, just mwyn trio creu y vibe yna, bod yna fel continuous mix o gerddoriaeth. A wedyn, wrth gwrs, dath yr album cyntaf yna allan wedyn ar label Angst yn 92, D. D neu Dau? So chi'n... Dwi wastad yn deud D.I, ond wedyn mae pobl yn meddwl bod ti'n sôn am David Iwan. The inspiration. Fel y D dwi dweud. Ond, gathoch chi'r cyfleoedd wrth gwrs gyda Fideo Now ar Radio Cymru i recordio a sgwennu'r cyneuon yma. So mae rhaid bod chi wedyn, jyst fel yr album yma'n barod i fynd. So ble nathoch chi recordio'r album? Nathoch chi, efe just defnyddio nhw o'r gwahanol sessions nathoch chi wneud y roi at ei gilydd? Ie, fwy na lai, oedd fel, o ti fel arfer wneud session radio, wneud 2 can, mewn un diwrnod neu whatever, neu 2 diwrnod. Ond wedyn The Secret Weapon ar gyfer yr album yna oedd y ffaith bod Gez di cyflwyno ni i Bethan Richards. Oedd Gez di dod ar ei thrawsi mewn parti rwle yn canu ar ben bwrdd. Ac oedden ni fatha, da ni gyd efo fel divas, disco divas ti mewn iddyn ni, ond oedden ni'n methu canu fel disco divas, so oedden ni'n chwilio am gantores. A Bethan Richards, the rest is history. So nath ni fynd fewn i'r studio yn just cyn y Steddfod yn Aberystwyth, cyn Noson Claddu Rei, a recordio hapus. Oedden ni wedi sgwennu hapus. A dyna oedd fatha fel y glid nath basically glid o'r holl tap na at ei gilydd a fel icing, fel cherry on the top, ti'n modd. So dyna pryd dath Beth mewn i'r band te, just cyn yr album cynta? So nath i ddim chwarae efo ni yn
yn Nos yn Claddu Rei, cos oedd hapus heb gael ei gorffen, oedd ni ond yn gwneud fel y cynullion, nath ni nôl wedyn a gorffen off. A wedyn dechrau wneud, nath ni fideo ar gyfer y gan yna. Nath ni fideo yna wneud special yn Hydref 92 fel stwff dawns i gyd, ac oedd Cedwyn Ray, sef mascot Tŷ Gwydyr, boen mewn mwgwd o whatever. A nath nhw'n gwneud fideos ar gyfer stwff dawns i gyd, a nath nhw'n gwneud fideo ar gyfer hapus. A o fanne, nath Ancs trefnu taith i ni a Wws, efo Tŷ Gwydyr a Llwybr Lleithog, rownd Cymru, o'r enw Cabaret, mwyn hyrwyddo ddau album ni ac album Wws. So, dyna pryd nath Bethan properly ddechrau fyny a canu, a oedd fel, wow, mae gen i rwan rhywun sy'n gallu canu cyneuon ni. So, ti'n sgwennu mwy, I suppose, teg at yr ochr yna wedyn. Oedd y bron fel the equation is complete, off we go. A mae'n ffordd, I suppose, gyda cael front woman fel yna hefyd, mae bron y bod yn neud yn haws wedyn, falle i sgwennu'r cyneuon, dwi'n iawn i ddeud hynny, os mae ydych chi rhyw fath o focal point hefyd? Dwi'n gwybod, oherwydd mae un peth efo, os ti'n sbio ar gyd y cyneuon yn albums Diffiniad, mae y ffordd gorau i ddisgrifio ydy bod nhw'n schizophrenic, really. Oherwydd mae rei o'r cyneuon ni'n gwrando ar pethau fel Dinky a bethau fel e. Mae un peth yn mynd o un peth i'r llall, dydy. Mae yna rei cyneuon hapus all ti leiblo fel cyneuon dawns. Ffydd y cyneuon fel e. Mynd i'n nesaf, fyswn ni'n taflu rhywbeth hollol wahanol fewn i'r mix. So, a dwi'n meddwl beth sy'n digwydd ydy, so ni gyd yn dod fewn efo syniadau, a so'r syniadau'n gallu bod yn unrhyw beth, really. Ond yr un peth cyson, oedd rhan fwy yn nhw'n cyneuon dawns, ond yna rhyw chwarter yn nhw'n gallu bod yn rhywbeth. So mae'n rhyfedd edrych nôl. Oedd hwnna achos oeddech chi'n sôn ar ddechrau'r sgwrs bod chi gyd yn gwrando ar wahanol mathau music. I suppose fel band mae hwnna'n beth da mewn ffordd o'r peth iach hefyd, bod ydych chi wahanol influences a bod chi ddim yn sort of sticio i'r un peth un donog. So, efe dyna pam, achos ydych chi injections o wahanol mathau o music? Dwi'n meddwl bod, dwi'n meddwl peth arall ydy, o'n i eisiau cael go o'r gwahanol fathau music. O'n i eisiau cael go efo hapus efo drum machines a cael y sŵn mae, swnio fel house music gymaint a phosib. Cos cyn hynny, oedd wedi bod yn bach with formulaic, really. O'n i'n really di taro'r sŵn yn iawn. A wedyn, wrth nath ni'n neud hynny, dwi'n cofio, yn awyddus neu raps o bethau fel e. Oedd bach o wahanol, neu dewch at eich gilydd, oedd swnio fel y stereo MCs neu bethau fel e. A mynd i'n nesaf wedyn, fysa, dim bo, awr gariad Diffiniad yn y peirio ar ole. Ac yn fel, lle mae hwnna di dod o? A rhywbeth soulful, fysa, dwi'n cofio bod yn y garafan efo Ian a Iest, ac o'ch chi'ch dau jyst yn gwneud geiriau gwirion fyny, a wedyn mynd mes oedd o'n rap, oedd o'n hen fyd tris neu beth, neu oedd o'n... So, oedd o'n gallu bod yn unrhyw beth oedd yn ffitio sut ni'n teimlo ar adeg, really. A wedyn, yn fuan iawn, really, blwyddyn wedyn, nath album Disco Down ddod allan. Sort of pretty quick ar ôl. Oeddech chi just yn tunio mas music ar adeg yma? Oeddwn ni gyd yn y brifysgol efo'n gilydd erbyn y pwynt yna, oeddwn ni gyd lawr Gaerdydd. Oeddech chi wedi symud i Gaerdydd. Oedd hwnna... Ac oedd Bethan wedi symud lawr, oedd Bethan lawr anyway, dwi'n meddwl. So oedd yn haws, cos oeddwn ni gyd efo'n gilydd. So oedd gen ti gyfnod oedd bron fel 19 mis, 20 mis, lle nath ni roi tair album allan efo Disco Down a wedyn Dinky. Ac oedd na appetite am y music yna. Nath ni chwarae'n Steddfod Llanelwedd 1993 a wneud a hyrwyddo Disco Down, a wedyn, oedd gen ti gymaint o raglenni teledu, oedd Eden yn sôn am hwn ar y sgwrs wrthos diwetha, oedd na gyfleoedd ar raglenni teledu tymod i hyrwyddo dy gerddoriaeth, ac oedd cynhyrchwyr rhaglenni isio llenwi'r amser y rhaglenni, obviously, tymod. A fi'n meddwl, trwy wneud y sgyrsiau yma, fi di sylwi bod oedd y 90au yn huge golden age ar gyfer teledu, ar gyfer yn showcaseo'r talent oedd ar lawr gwlad ar y pryd, yn enwedig yn gerddorol. A
mewn ffordd fi'n really jealous o hynny, achos nes i'n cael yngeni till 93, so fel... Oedd, so, na, ond fel, o'n i ddim gyda, nes i'n tyfu fyny gyda'r amryw o raglenni anhygoel yma, a fi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n cyffwrdd ar hwnna hefyd, achos efe raglenni yma oedd yn sort of gyrru bands falle ar y pryd, neu hwnna ddim yn deg i weid hwnna falle? Oedd yn rhoi cyfleon, fysa chi ddim fel arall yn gael, ac oedd y ffaith fod o yn gorffen fyny'n talu am amser yn y studio yn bwysig, achos fel arall, ti'n gofod ariannu o rhyw ffordd arall. So, oedd ti'n cael rhywbeth allan ohono, oedd ti'n cael rhywbeth tangible allan o'r ffaith fod nhw'n bodoli. Oedd yn greu, cos oedd yr arian, cos allan di pobl yn y sylweddoli, ond oedd ti ar y teledu, so oedd ti yn cael dy dalu i wneud fideo i hyrwyddo dy gan dy hun mewn ffordd sy'n weird. Ond be oedd yn lwcus, I suppose, efo ni, ar label Angst, oedd wedyn Angst yn talu am yr amser studio i ni. Waw, oce. Gynnech chi hyn a hyn o arian, allwch chi wario fel whatever o ran sawl dyddiad yn y studio. Ond wedyn oedd yr arian oedd chi'n cael dros ben trwy un ei gigio neu ymddangosiadau teledu, mynd ar fel Yes neu Iwan neu Gez yn prynu offer newydd, ti'n modd? Right. A wrth gwrs oedd yn hanfodol ar gyfer llwyddiant band, really, yn diwer. Mae'r offer yn ywedig yn y maes dy chi yno hefyd, achos mae'r teclynau yma, maen nhw'n drud, yn dyn nhw, a fel mae angen gofalu amdano nhw hefyd. Oedd e ddim jyst fel cael fel 3 gitar a drum kit. Na, exactly, yeah. So, o'ch chi'n sôn jyst cyn hwnna nawr bod chi yn neud disco down a bod chi gyd yng Nghaerdydd ar y cyfnod yma. So, 90au cynnar, o'ch chi gyd yng Nghaerdydd. Be oedd Caerdydd fel i chi yn ystod y cyfnod yna, yn sgwennu, yn recordio? Ble oeddech chi'n mynd allan ar y pryd? Pa fath o music o'ch chi'n gwrando i ar y pryd? Wel, dwi ddim yn cofio... Oedd y cyfnod byr o'r pen mod ni gyd efo'n gilydd. A wedyn, dwi'n cofio Geraint mynd i Hol a un a llall, ac yn hi dal i wneud stwff. Ond oedd Caerdydd adeg yna, os oedd ti eisiau gwrando ar cerddoriaeth dawns, oedd ti'n cael dipyn o drafferth i gael fel nhw. Oedd Tom Toms, oedd Bristol Hotel, os dwi'n cofio. A wrach un o ddau llefydd eraill, ond really, oedd pubs oedd bob man yn Gaerdydd, really, a wedyn oedd ni just fel pawb arall i cael nosadwn allan o bethau. Hefyd, o'n i mewn gwahanol, a mae hyn di bod yr un peth ers fel o'n i'n ysgol. Oedd Geraint blwyddyn hyn yn ni, a Iestyn blwyddyn iau, ond y wastad rwy'n yn gwneud exams, os dwi'n cofio, GCSEs, lefel A yn y llall. So pan ni'n mynd i studio, so rwy'n yn mynd, da ni'n mynd ar y dyddiad yna, cos mae so-and-so fo ar holiad ar y diwrnod arall. A nath hyn digwydd trwy disco down a dinky, cos oedd rwy'n yn gwneud finals nhw ar rywben. So dwi'n cofio loads o weithiau, so ni'n trefnu, a wastad 2 neu 3 yn y studio bob tro, ac yna gwahanol rei yn mynd mewn. Ie, factory Diffiniad. Oi. Oedd Iestyn a Iwan oedd ni ddim yn byw efo'n gilydd, so oedd ni'n mynd draw i fel ti Iwan i recordio stwff fel yna. Lot o'r amser, a oedd yn greit mynd off i wneud gigs yn rhywle fel Aberystwyth hefyd, cos oedd Al Edwards sydd wastad i chwarae percussion efo ni, ac oedd yn ysgol efo ni yn byw yn Aberystwyth. So oedd yn greit mynd i fanna hefyd, ac weld fel, oedd Clwb 23 fel clwb yna i bach fan yn cael ei redeg gan bobl fanna. Ond oedd Iwan yn deud, o ran dance music, oedd ti'n cael rhai nosweithio yn Gaerdydd o'r enw Time Flies, sydd dal yn enw, sydd brand sy'n bodoli. A wedyn oedd ni wedi cwrdd o pobl fel Chris Jenkins, sydd dal yn gweithio efo ni. Oedd o'n DJ yn clwb mewn noson o'r enw Juice Joint, oedd yn noson sort of soul, funk. Ac o'n i'n DJ yn clwb anyway, so byddwn ni really ddim yn mynd allan i unman arall, cos o'n i'n gweithio ar weekends. Ond ie, oedd o'n i'n gwrando ar fel popeth, really ddim byd gwahanol i beth ni wedi dweud yn barod, house music, dance music, guitar music, rap music, pop music, oedd ni'n cael pop music hefyd. Ac oedd Iwan yn deud, oedd ni'n mynd i pubs, ac oedd ti'n mynd i City Arms,
oedd ti'n mynd i modeling sydd ddim yna dim mwy, Astador ydi o rwan. A dyna oedd y trip di, oedd ti fel y 2 clwb yna, falle mynd i'r Horse and Groom opposite club. Dog and Duck, lawr grish, sticky floors, whatever, a wedyn mynd i'r clwb. Cos obviously oedd clwb ddim ond ar agor tar fel 1 o'r gloch bore, adeg yna. So oedd pawb yn mynd allan yn gynharach. Ond oedd yn very much yr amser yna lle oedd Catatonia wedi cychwyn, oedd Superfurs wedi dechrau. So oedd yn real fel, oedd y ti'n eistedd efo fel Cerys neu Mark neu Griff neu whatever. Ac oedd just fel, yeah, Owen Powell a Lloyd Powell o Crumblows. So I just felt very much, dim i fod yn clang, ond oedd yn very much in the air o ran pobl cerddorol o gwmpas ti. Y creadigrwydd yna yng Nghaerdydd, as in, mae'r bands ti di enwi fyna, just fel... Ie, a gallwn ni ddim anghofio am Logan Potter, ti gwydyr, oedd basically fel the biggest break i ni, trwy ofyn i ni chwarae yn rhan o sets nhw, ac obviously oedd nhw'n gwneud noson o'r enw Ray yn clwb. Oedd yn great meeting place hefyd a fel focal point i ddod o pobl at gilydd, cos maen nhw wedi bod yn hollol instrumental yn gyrfa ni yn rhaid i'r cychwyn. Ac oedden nhw, di'n saff dweud, oedden nhw'n dylanwad arnoch chi hefyd, o ran be oedden nhw'n greu ar y pryd? Oedd, ac oedden... A'n tro cofio, Cwm Rymni oedd o, pan o'n nhw chwarae Pacific State, a hwnna steddfod cyntaf dwi'n meddwl, lle o'n i'n mynd i gigs Cymraeg, ac o'n rhywun yn DJ o, ac o'n rhyw sŵn tanddaearol yn dod o ne. Oherwydd oedd y backdrop o 90au cynnar, neu diwedd yr 80au, oedd fatha'r cerddoriaeth Cymraeg, a fatha bod ni'n world class o'r indie music. Hynny di, oedd y cyrff yn amazing, a oedd ti efo'r Anrem, a Crumblows, a hein i gyd. So oedd Fideo Now llawn bands amazing, ond o'n nhw'n indie. So pan ma'n ni'n neud stwff ni, ac o'n ni jyst yn hapus i bod yn pop neu'n dance neu rhywbeth, o'n ni'n gweld yn hynny yn fwy indie na nhw, oherwydd o'n ni'n mynd yn erbyn y graen mewn ffordd. Ni oedd y tanddaearol weird. Ie, hwnna di beth mwy rhyfedd. So pan ma'n ni yn mynd allan ar nos Wener nos Sadwrn yn clwb neu be bynnag, beth yn digwydd slo bach yn 90au, oedd y music yn dod yn gosach i be o'n ni eisiau neud, o'n ni'n teimlo. Ond mi o na, loads, llwyth o... Mae Fideo Now yn dangos yn dydi. O Fideo Now yn dangos bobl yn neud rhyw ddawns creadigol. Wedyn oedd rhyw arty fideo o rhyw indie band Cymraeg. A wedyn sy'n ni'n chwarae hapus yn beth. Oedd y rhyfedd. Mae lot o bobl di galw ar Fideo Now bod yna rhyw fath o raglen fel na yn dod nôl nawr. Ie. Ti'n meddwl bod angen mwy o raglenni tebyg i showcaseo'r y bands ffantastig sy'n allan yna nawr. Oes angen mwy o raglenni fel na, chi'n meddwl? O, ie, sy'n ni'n meddwl. Ond yna rhywbeth hefyd... sgwnis na'r adeg oedd o, ond mae yna rhywbeth eitha arbennig efo Fideo Now. A dwi'n meddwl os nostalgia di o, ti'n sbio nôl a ti'n meddwl, am gyfnod ffantastig oedd hwnna. Ond... o ti'n teimlo fatha bod ti'n cael sylw. Hefyd, pan ti'n rhoi'r fideo ar, o ti'n gwybod yn y bobl yn gwylio fo. A o'n i trwy 90au, o'n i arfer recordio Fideo Now. A gwylio nhw dros y ddall os, dyna'r unig ffordd sy'n ni'n gallu gwylio nhw. So, oedd o'n fwy na jyst y rhaglen hefyd, oedd y cyfnod o'na fatha bod pobl yn cymryd lot o ddiddordeb. Oedd yn massive thing i gael Fideo Now, dwi. Achos oedd Geraint Jarman yn lliwio'r peth. Fo na sefydlu y cwmni cynhyrchu Criw Byw a wedyn creu Fideo Now. Oedd e just fel, os oedd yn dod ar, pan ti'n gwneud fideo ac oedd yn dod ar set, oedd ti fel, oh my god, Geraint Jarman. Wel, dyna, pan dda'n ni'n neud y fideo fel Mae Fi Gun, mae rai bod ni'n dweud, 15, rhywbeth fel da, ar ochr, ar lan afon yn rhywle. Bethesda. A Geraint Jarman yn troi fyny, oedd yn like... Mae'n ysbrydoliaeth yn efo, really. Nath o roi harmonica i ti, ti'n cofio? Do, dwi'n dal efo. O'n i mor genfigennus o hynny. Mae Geraint Jarman yn rhoi harmonica, yes. Dwi'n cael. Ie. Dwi'n meddwl just cael y gefnogaeth yno a parch oedd o, cos mae wastad wedi bod yn glen iawn ac yn o hyd yn hapus i gael chat ac pobl fel Emyr o angst oedd yn gweithio fel ymchwilydd ar y rhaglen. So gen ti'r bobl yma oedd yn gwybod i stwff, really, ac oedd yn barod i roi chances i ti. Ac hefyd dim
bod oedd na ddim fel snobbyddrwydd am y peth, cos fel oedd Iwan yn dweud, bys yna digon hawdd jyst i gallu troi fewn i fel indie fest. Ond fatha bod nhw'n cydnabod yr ochr ddawns hefyd. Ac oedden ni fel the poppiest of the poppiest, ac oedden ni jyst yn meddwl bod ni fel, where do we fit in? Like, oedden ni yn clwb, ac fes ni efo Iestyn i whatever, oedden ni grisiau yn clwb ar nos Sadwrn, a fes o Iestyn, wel, Beck and Eves, a fel, dyn nhw'n siarad efo ni. Maen nhw'n meddwl bod yn chocolate. Pop music stuff. Mae hwnna i gyd yn dod o North East Wales state of mind hwnna, dydy? Dych chi'n gadael heb chips ar bob O'n i'n meddwl yn ôl, ac o'n i'n ôl yn Wyddbrig yn y 90au, ac o'n i allan efo ffrindiau fy mrawd. Ac o'n i'n yn an anterth, oedd bob peth yn greu, o'n i'n really brysur. Ac o'n i'n sefyll wrth y bar efo un, all right, you're right then? Yeah, I'm all right, goes, yeah. How's it going? Yeah. You're in that band, aren't you? Yeah. You got plinky plonky music, don't you? Yeah, I do, Mose, yeah. So, does na ddim ffordd o bod yn pretentious efo hynna wedyn. Ti sort of dweud, dyna beth dwi'n neud, plinky plonky music, a os mae pobl yn hoffi o, greu. So, be mlaen am y plinky plonky music yma, dyna'r ffordd beth ni'n disgrifio fe. Ond wedyn, na dinci ysgwrs o mas yn 94, a wedyn, digon wedyn, di dod allan o'r ddiwedd y 90au, tua 98. A o'n i'n sylwi bod hwn di cael i releaso ar Cantaloupes, a o'n i'n siarad gyda Ian yn gynharach, a nes i dweud Ian, mae hwn oedd record label kind of nathoch chi ddechrau eich hunain? Nathon ni gymryd break yn 95, a nathon ni ddim wneud unrhyw beth o gwbl. Dwi'n meddwl oedd jyst i cyd-fynd efo fel, allai Iwan yn dweud, finals pobl yn symud i llefydd eraill i gael jobs. Ac oedden ni bod yn neud stwff non-stop am fel 3 blynedd. A wedyn nath y sort of y broses dechrau sgwennu cynnau yn dechrau eto. A dwi'm yn gwybod lle be ddigwyddodd efo angst, os oedd gen nhw like bigger fish to fry erbyn y pwynt yna, cos oedd Gorky's yn huge ac oedden nhw'n edrych ar ôl Super Furries. So oedd y wind of change na di chwythu trwyddo basically, a lot o fandiau oedd o gwmpas pan ydyn ni ar ddechrau fel gyrfa ni, erbyn 96, 97, 98, oedd gen ti fel the Cool Cymru starting, ac oedden ni ddim yn rhan o Cool Cymru. So, oedden ni just fel, wel, beth ni'n mynd i wneud? A dwi'n ella syniad Iwan, Gez, oedd Aled Walters di dechrau, di ymuno efo ni erbyn y pwynt yna. A oedd Iestyn a Aled, maen nhw efo Kevin dweud mwy, maen nhw'n solicitors, so, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n sôn amdano. So, I take it oedd Iest i dweud, pam dyn ni ddim jyst yn fel dechrau lafel recordio'n hynny, a allan ni rhywbethau popeth, dyn ni'n berchen ar popeth, like, pam lai? Ydy hwnna'n gywir, Iest? Ie, rhywbeth tebyg. Oedd y cyfle yna, dwi'n meddwl ti'n iawn efo angst, yn doedd, oedden nhw'n really prysur. So, os oedden ni'n mynd i wneud rhywbeth, oedd o'n fater o'n wneud o'n hunain, yn doedd, a wedyn. A mae hwnna weithiau'n peth dda weithiau, achos ti'n lli ffeindio, dyw e ddim necessarily yn peth gwael, ti'n ffeindio trywyd dy hunan, a ti'n lli sort of bod yn fos ar dy hunan. I suppose mae kind of fel mynd yn freelance falle. Ti'n lli bod yn fos ar dy hunan, a sort of dilyn... Dwi hefyd y cofio, dwi'n meddwl yn Dinky 94, oedd Gorwel efo calendar tu ôl y desg. So'n gret sy'n cael llun o'r calendar. Oherwydd, fysa ni ond yn cael mynd i'r studio ar hanner tymors, neu tu allan ni ysgol neu coleg neu be bynnag. A fel arfer wedyn, y broblem o'n i'n cael oedd pwy sy'n dreifio ni yna, a Geraint o'n un oedd efo car a bethau fel e. Ond wedyn, yn sydyn iawn, gath ni'n sbwylio bach, cos dod i angst edrych ar ôl ni, roi amser i ni, a wedyn, oedden nhw, ffac off di mynd i Super Furries, di bod yn andros o llwyddiannus, o pawb di gweithio allan, well, the secret weapon di Gorwel Owen yn recordio, mae o'n just fod i'r 60 aelod o bob band, a wedyn munud nesaf, dwi'n cofio sgwrsio yn dweud efo Gorwel, gown i ddod nôl mewn, mis neu beth, ac o'n dweud, na, mae space yn dod mewn adeg hynny.
Dwi'n wastad cofio hyn yn iawn, os ydw breuddwydio fo. A dwi'n sôn am yr orb y bethau, ac o'n i'n meddwl, wow, okay, mae hwn yn serious one. Ac oedd o di gofod mynd i pethau fwy fel ac o'n i'n methu cael ei amser o gymaint, chwaith. Oedd o'n mynd off ar to, ddo, yn dweud? Oedd o'n just yn gwneud y recordio wedyn. Oedd o'n mynd fel peiriannydd, yn dweud? So... A hwnna oedd llwyddiant y bands eraill, really, de, y bands Cymraeg eraill. So wedyn, oedd nath ni gorfod, o'n i eisiau defnyddio mwy o Chris anyway, yn dweud, ond hefyd efo Chris yn ei gweld, oedd o'n cael fwy o llwyddiant. So, oedd y penderfyniadau lle ni mynd y bethau fel yn ddiddorol wedyn, oherwydd o'n i'n gorfod meddwl dros dyn hunain a ddim wrach dibynnu ar angst y bethau. Ie. So, digon wedyn, pwy nath chi recordio hwnna gyda? Efo Chris Jenkins, ac efo Greg Haver oedd yn gynhyrchydd, oedd yn fwy adnabyddus am gynhyrchu cerddoriaeth mwy gitar fel y Manics a stwff fel yna. Oh, wow. Ac oedd o'n gyfnod fel post-Oasis bron, oedd Oasis di dod yn boblogaidd ac oedd Blur yn boblogaidd. A wedyn, dwi'n cofio ni'n mynd i'r studio, ac oedd Iestyn a Iwan di sgwennu demos ar gyfer cynnau yn newydd. A oedd un ohonyn nhw'n angen ffrind, a'r llall oedd Sharon a fi. A oedd hwn fel, lle nath rein ddod o? Obviously, oedd fel, dyn nhw ddim yn dance music, dyn nhw ddim yn house music, mae Sharon a fi yn uncategorisable. So, dwi'n cofio, nath ni wneud fideo ar gyfer Sharon a fi, a esi ar E-Dot, rhaglen dyledu, jyst i fel, Calvin gweld am 2 funud, dyma'r fideo newydd. Brychan llir o'r grŵp Jess, oedd o di ditio'r gitars, a di dechrau gwneud dance music, trio dal i fyny efo pawb arall. Oedd o'n perfformio. Dwi'n cofio fo'n gwylio'r fideo ar y monitors, o troi ro'n i'n mynd, gwylio ni'n meddwl, mae dance band oedd Diffiniad. A ti'n fel, sorry, we're ahead of you now. So pobl fel, oedd ti bron fel, pulling the rug out from underneath people efo pethau fel angen ffrind a Sharon a fi. Oedd ddim yn bwrpasol, oedd Yes a Iwan yn sgwennu. Ie. Pam felly ta, ddech chi'n meddwl, Yes a Iwan, bod eich trywydd sgwennu chi di newid bryd hynny? Wel, mae'n rhyfedd, cos dwi'n meddwl bod dyn ni efo rhyw syniad o be mae'r llall eisiau sgwennu i ryw raddau. A efo angen ffrind, oedd hwnna, dwi'n cofio, oedd ti byw'n gair ar adeg, yes, so, a fi wedi cael tren fyny, a nath ni aros am weekend, a nath angen ffrind jyst dod allan yn fanna. Ond o'n i'n dau wedi bod yn gwrando ar y stwff mwy fel Britpop-y doedd yr Oasis stwff. Ac oedd o just un o'r pethau yna, fatha lle ti'n gwrando ar o, ti'n gwybod am hefyd, da ni gyd licio Beatles, pwy sydd ddim licio Beatles, a dyna'r cwbl ydi o, de? Just the Beatles oedd y ffordd modern o'n nhw. A ni'n meddwl, os ni'n cael gor rhywbeth fel un. Dyna be ni wedi dweud, just eisiau rhoi go, really, oedd o'n de? Ysgrifennu can in the style of X. Bron fel ni'n dweud, fel Iwan a Iestyn neu unrhyw un o'r band yn gosod fel prawf iddyn nhw i hunain, gweld os ti'n gallu neud o. A oedd yn just efo'r rhyddid i neud o hefyd. Oedd o'n gamble, fel Brychan Llir yn troi rhywun yn mynd, o'n i'n meddwl bod chi'n dance band. A wedyn fel, well, sut dyn ni'n mynd i mixio fel y cyneuon mwy dancy o'r cyfnod cynta, pan dyn ni'n gigio, efo'r stwff newydd. Sut dyn ni'n mynd i wneud angen ffrind yn fyw, sydd efo band llawn arno fo, a strings a brass byw. A dyn just fel, just stick it on tape, it's fine, and ni just canu dros fo, fel dyn ni wastad i wneud. So oedd na ffyrdd o gwmpas o, ond oedd yn amazing cael y rhyddid, a just fel, i fynd nôl a sôn am Cantaloupe, so oedd fel, nes i label neidio, dyn ni'n gallu rhoi beth yn dyn isio. Exactly, ie. Neb yn dweud na, nag ydw. Na, ond dwi'n meddwl oedden ni'n ddigon, oedden ni ddim yn mor ego-maniacal i feddwl bod ni'n gallu gwneud unrhyw beth oedden ni isio. Oedd na limits arno fo hefyd. Ie. A wedyn, ar ôl i'r album yma ddod allan, wrth gwrs oeddech chi'n gigio, a oeddech chi dal i fod yn gigio bryd hynny, a wedyn, tua 2001, wedyn, nathoch chi warech gig ola chi? Ym maes B Dimbych, yma? Ie. Pam stopio bryd hynny? Be oedd y penderfyniad tu ôl
dod â fe i ben. Mae hwnna'n gwestiwn dyn ni rioed i rili trafod mewn ffordd. Nath o just digwydd. O'n ar ioed, tyma, fallout na'n byd fel na. Na. Sneb i deitha fi. Os mae rwan di'r adeg... Mae fod yn therapist os ydych chi eisiau. Oedd o just yn... Dwi'n bod, wrach o'n i just angen break, dwi'n yn gwybod. Oedd o just yn teimlo fel bod o ddim yn beth wrong i wneud o, really. Dwi'n meddwl oedd digon di dod allan, a gathen ni syth nhw mewn i'r studio a recordio pethau. So oedd yn meddwl, god, mae yna album arall yno ni, felly, a nath ni fynd i studio boi enw Richard Dunn, oedd yn offer yn o'r o Gaerdydd, oedd yn y cyngeneddwyr a efo Geraint Jarman, tmod. Dwi'n meddwl yna ni dre cynhyrchydd newydd a Frank Norton hefyd, oedd yn peiriannu. Nath ni recordio cyneuon fel Mor Ffôl a Lle Wyt Ti'n Mynd, a nath ni wneud Arian dy Rieni efo fo a Can Amazing yn tan y tro nesa. A nath nhw, oedd gen ni ddim lle i roi nhw, really, ac hefyd, oedd ni wedi cyrraedd cam nesaf yn bywyd ni, lle, oh my god, oedd jobs ni'n brysur, oedd pobl yn symud i ffwrdd. A so oedd o ddim yn fatha penderfyniad, i stopio, ond wedyn y gig 2001 na, oedd ni wedi coeddi fo fel gig ola ni? Ie, mae rhaid bod ni. Ie, mi nathon ni. Anyway, oedd fel 2,000 o bobl yn Maes B yn oson yna, ac oedd yn amazing, oedd yn holl amazing, a oedd yn gyfle i gael gwesteion efo ni, so oedd Ian Morris o Tynol Tywyll, oedd yn un o arwyr ni gyd, oedd wedi canu ar gan yr un dyn ar yr album Dinky, a nath ni gael fo i ganu'r gan yn fyw efo ni, a oedd hwnna'n just yn amazing, a nath ni wneud calon ar y diwedd, a just clywed pawb yn canu fo. Ond dwi'n yn cofio pam nath ni stopio. Dwi'n meddwl bod yn bwynt i bob band hynny di, dwi'n meddwl bod bands hyn o dyddi emen dioddau'r un broblem, maen nhw'n cyrraedd rhyw safle yng Nghymru, neu be bynnag ydi o, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gofyn gwneud penderfyniad, ydy hwn yn mynd i fod nyrfa i fi, neu ydw i'n mynd i gael gwaith. A'r tegwch, be oedd i digwydd diwedd y 90au, oedd yn rhywbeth hollol newydd ar adeg, oedd yna criw o gerddorion yn Gaerdydd, ond ni ddim yn rhan o hyn, ond o'n i'n gweld mewn clwb, ac o'n nhw'n dweud, da ni'n mynd i troi'r Saesneg, a dwi'n cofio jyst meddwl, bob look, ond a munud nesa, o'n i'n gwylio Top of the Pops, ac o'n nhw arno fo. Ac o'n i'n meddwl, o'n i ddim meddwl na, o'n i'n digon realistic i gwybod bod, so amhosib i ni really gyrraedd hynny. Ond ar ryw ben, fysa rhaid ni cario mlaen efo gyrfa o'n ni. Ond i fod yn oes, oedd really, a hyn o dwi'n mae'n ffantastig meddwl nôl, sgwrsio fo ffrindiau'n gwaith, a dwi'n deud sôn am y cyfnodau yna, a dwi'n cofio, o'n i'n chwarae five-a-side efo'r criw yna, oedd yn wedyn yn neud pethau fel Teen y Park y bethau, a wedyn hedfa nôl i chwarae five-a-side y bethau. So, ond oedden ni'n gwybod yn un hunain, bod oedden ni ddim yn mynd i fynd ar ochr yna. A unwaith oedd y penderfyniad i wneud diwedd y 90au, oedd yn neud sens mewn ffordd. Oedd yn just trywydd naturiol. Oeddech chi wedi cyflawni loads hefyd a wedi creu music really anhygoel. So, oeddech chi wedi cyflawni loads erbyn y cyfnod yna ddo hefyd. A fi'n meddwl bod y bach yn anheg bod fi wedi gweud dod i ben, achos nathoch chi ddim, achos da chi dal i fod yn creu stwff nawr, a wedi wneud gigs anhygoel ers y dyddiad yna. So nathoch chi ailffurfio mewn ffordd, a dod nôl yn 2018 i'r Steddfod Genedlaethol yng Nghaerdydd. Wyt dwi'n meddwl, Steddfod Caerdydd, oedd e'n Steddfod wahanol. Fi'n cysau pobl sy'n gweud oedd yn Steddfod wahanol, but I'm saying it. Oedd e'n Steddfod wahanol. Ond, a gafoch chi y cyfle i wneud y slot yna ar nos Wener. Mae rai bod hwnna wedi bod yn brofiad wicked, a fel loads o hwyl i wneud. Sut nath hwnna ddod, sut nath y cyfle yna ddod, a pam flwyddyn yna oeddech chi wedi mynd, right, ni'n mynd i wneud eto, ni'n mynd i war et am fyw. Oedd hi'n, mae'n sgwrs, tan tua 2017, oedd hi'n sgwrs flynyddol am ryw 5 mlynedd.
yn y bar, yn y steddfod, efo, Ocê. newch chi wneud o, na, newch chi, na, dyn ni'n wneud o, na, newn ni'n wneud o, na. Ac am ryw reswm, a dwi ddim yn gwybod pam, ond yn lle oedd o 2017? Oedd o yn Sir Fôn. Ie, dwi ddim yn gwybod pam, ddari ni ddeud tro na, falle. A wedyn, oedd hwnna, oedd wedyn yn gwthio yn erbyn drws agored wedyn, yn dweud, a wedyn oedd pawb yn all right, ti fancy me, ti fancy me. Efe achos oedd yng Nghaerdydd, oeddech chi kind of fel, okay. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n major factor. Right. Factor, doedd. Oedd o'n Gaerdydd. O safbwynt hollol hunanol, o'n i'n gallu cerdded adre. O'r bai. Ond hefyd y ffaith bod o'n mynd i fod yn yr Oval Basin, efo, oedd o'n mynd i edrych yn amazing. Yeah. Ac, fel Ies yn dweud, yr amseru yn teimlo'n iawn. Dwi'n meddwl alle, o'n i wedi gweld Eden yn chwarae yn Tafwyl y flwyddyn cynt. Wedyn yn y Steddfod yn y pnawn, i fyny yn Abergavenny. A wedyn, ac oedd nhw wastad yn nagio ni hefyd. Cos ni wedi nabod Eden ers like 90au, a os i'n recordio fy nhw, so... Mae'n so, come on lads, come on, Byd o laugh, fi'n dod ar y llwyfan efo chi. So, okay, right. So, so, obviously, oedd o wedi cymryd, oedd rhaid ni gymryd o ddifri. A oedd i fel, okay, so, let's do it. A fel Eden, nath nhw wneud gig bach yn clwb i sort of warm-up cyn Tafwyl. Nath chi wneud gig bach sneaky yn clwb hefyd, yn do? Chi'n falch nath chi'n wneud hwnna? Ie, o'n i'n mynd yn hyderus, a dwi'n meddwl bod gweddill yn i'n rili'n hyderus, oherwydd pwy sydd ddeud, really, oherwydd mae'n math o gerddoriaeth oedd yn ni'n meddwl oedd yn ffitio'r 90au. A pwy sydd ddeud yw... Hefyd, peth arall, o'n i wedi bod mynd o steddfod i steddfod yn gwrando ar bands yn mynd, waw, mwyn o dda. A so o'n i, dwi'n meddwl, 2010 i 2015, bob tro ni'n gweld gig Cymraeg neu rhyw band y chwarae, o'n i jyst yn meddwl, waw, mae hwn yn amazing. So os rwy'n dweud, sa chi'n chwarae, sy'n mynd, well, no way, mae hyn yn ffantastig. So, dwi'n meddwl oedd hyder yn peth, rhywbeth o'n i ddim yn hyderus efo mynd mewn i'r holl beth. Dwi'n cofio gweld gig Eden, a cofio meddwl, waw, maen nhw'n ddewr. Ond wedyn nath nhw orffen efo'r gana yn clwb, a dwi'n just cofio meddwl, waw, mae hwn yn amazing! So nath hwnna wrach agor y drws, ond nath ni dda iawn i ddeud na, dwi'n meddwl, oherwydd, os wneud o, mae rhaid iddo fo fod yn iawn hefyd, does. Ac o'n i'n lwcus iawn bod o'n Gaerdydd, o'n i'n lwcus iawn bod y math o steddfod oedd o. Oedd o jyst yn gweddydd yn ni, really. Oedd hefyd, ni'n edrych nôl a fel clips o'r gig yna, hefyd, pan ti'n edrych ar y gynulleidfa, oedd criw, oedd gynulleidfa yn y ffrant, oedd nhw'n really ifanc, oedd yna fel, o'n i'n teimlo fel, gyda Eden hefyd, mae yna to newydd, mae yna fel kind of new wave o fans di dod, gyda chi yn ailgreu ac yn perfformio eto, Eden di ffeindio new fans hefyd. Oedd hwnna'n syndod i chi? Fel pwy oeddech chi'n meddwl oedd yn mynd i... Cos fi'n cofio gweld kids, teenagers mewn tops datblygu, cos gathach chi t-shirts newydd yn do, fel yr images really cool mae'r fel ar cyfryngau cymdeithasol chi, fel y rai check di a gwyn yna. Oedd hwnna'n bwysig pan oeddech chi'n perfformio eto? Oedd yr image yma'n bwysig? Ie, dwi'n meddwl, oeddwn ni eisiau wneud yn siŵr bod y ddim jyst fel, dyma nhw'n dod nôl a maen nhw'n edrych yn rubbish. O'n eisiau wneud yn siŵr bod ni'n ar y llwyfan ac yn edrych yn amazing, a bod yna rhyw fath o through line o ran y ddelwedd. So nath ni gael lluniau di tynnu, nath ni gael logo di cael ei greu, nath ni wneud Christy, a penderfyniad fel thema o ran yr edrychiad y stwff. A fel ti'n deud, oedden ni gyd ar y llwyfan yna yn clwb ac hefyd yn y steddfod ei hun. Nes i ofyn am show of hands yn clwb, o'n i fel, sut ydych chi gyd yn gwybod y geiriau, oeddech chi ddim wedi cael eich geni? A nes i ddeud, dwylo i fyny, pwy sydd heb weld ni o'r blaen, ac oedd 2 hanner y gynulleidfa di mynd i fyny yn clwb.
Ac o'n i fel, sut ydych chi'n gwybod y geiriau? Yeah. Achos, really, oedd na gyfnod lle oedd cyneuon ni ddim ar gael, chwaith. Yeah, na. Oedden nhw ond ar gael ar cassette neu CD, a wedyn oedd nhw ar-lein am ychydig, a wedyn nath nhw'n cael eu tynnu off. Yeah. Nath ni roi'r fideos ar YouTube, dwi'n meddwl oedd hwnna wedi helpu, a wedyn rhoi popeth yn ôl ar-lein hefyd. A, just gobsmacked o ran. Cos fi'n cofio pan oedd chi waren clwb, o'n i'n cael texts gan pobl, gan mates fi, a fel ffrindiau chwiorydd y brawd fi sydd yn lot iau na fi yn bod fel, styd tocyn i Diffiniad, ni'n na fel, na mate, sorry. Ond mae hwnna'n really cool, achos mae'n gret gallu chwarae eto i cynulleidfa hollol newydd. A I think mae'n kind of fel yr obsession yma hefyd gyda fel 90s culture hefyd, bod millennials a bod bynnag yn obsessed gyda 90s culture, so chi'n icons yn nhw. O chwarae'n clwb ddo, mae'n rhywbeth, o'n i heb di bod i clwb ysbel, a i feddwl bod nath ni wario 10 blynedd bob nos Wener nos Sadwrn yn y lle. A wedyn mynd yn nesaf rhoi stwff ni fyny, a dwi'n cofio y teimlad ofnadwy o teimlo sal, efo nerves o bethau. Mi oedd o, yn bonrif yn digyd, gyd eto doedd, a ti'n meddwl, be dyn ni'n neud? Tyd nôl. Ie, pa'n neud o. Lly'n just neud na. A wedyn, pan ti'n gweld, dwi'n meddwl, yr cladding bricks na, gan i'n meddwl, diolch di newid. A mynd yn nesaf, unwaith o'n i fatha mewn can trin, beth fel e. A hwnna i ni oedd y bit dwi wastad i mwynhau am bob gig, dwi wastad yn meddwl am clwb, dwi wastad gigs gore, cos oedd o wastad yn rammed, oedd y sŵn yn mynd yn fyddarol uchel, ac o'n i'n cael y mor uchel, a just smoke machine, a just cadw yn syml, a fel arfer yn y 90au, o'r un peth y noson yna, y pobl yn dod just i cael good time mewn ffordd, a just colli inhibitions, oedd y noson yna'n debyg iawn i hynny, so oedd yn berffaith i ni, really. A fydden eisiau hefyd rhoi digon o teas i bobl, ond ddim fatha dangos full set of cards, dim ond, cos yn amlwg, erbyn i ni'n chwarae yn y Steddfod, oedd yna westeion arbennig, dim ond, so oedd yn greit gallu gwneud y set yna, ond hefyd meddwl, os da chi'n dod i weld ni'n Steddfod, da chi'n mynd i gael loads of surprises hefyd. So pethau fel efo'r peli mawr, o ran, achos oedd eisiau gwneud o'n weledol gofiadwy hefyd, efo'r peli, efo gwesteion fel Eden, a cael tŷ gwydyr fel surprise guest hefyd. Oedd yna'n bonkers. So, hwnna fel talu, fel pain a debt, talu teim gen i tŷ gwydyr am a ddeud diolch iddyn nhw. Ond hefyd y cyfleoedd yma, ti ddim yn mynd i gael cyfleoedd yma eto, probably. So, a bydd hwnna wedyn yn Steddfod. Dwi'n rhoi di teimlo mor chilled am rhywbeth dwi'n meddwl, cos oedd o fel, mae hwnna'n mynd i weithio. Fi siw bod hwnna'n dymryd really nice, though. Un peth oedd yn rhyfeddol, oedd ni wastad yn licio meddwl bod fyswn ni'n, pan ni'n iau, a sy'n ni'n gweld old stages yn dod nôl, a sy'n mynd, pan ni'n iau, a sy'n ni'n mynd, come on, amser i chi reteirio, cos da ni yma. A wedyn o'n i yn gweld, o'n i'n meddwl, o'n i'n cwffio yn erbyn hyn, yn meddwl, da ni'n neud yr un peth fan hyn. Sy'n ni yn sgwrsio stal yma, mae so angen stopio neu cerddoriaeth. Ond, nath ni neud o, ac o'n i'n meddwl bod o'n iawn, o'n i ddim yn cymryd lle eto ifanc y bethau fel, oedd o just yn iawn ar gyfer yr achlysur o'n i'n meddwl. Clas. A wrth gwrs mae chi di, mae track newydd o'r allan gyda chi nawr. Yes, yn absolute bop. Ydych chi'n planio recordio mwy? Os yna fwy o stwff yn dod allan? Ydych chi bwriadu falle gigio mwy ar ôl y cyfnod weird yma? Ni'n cael cyfarfod fan hyn. Show hands, Ydy'r sort of ar ôl wneud gigs masif fel yna, ydy'r temptasiwn i fel wneud mwy, ydy yna? Da ni yn syth ar ôl Steddfod, ac yn y flwyddyn olynol hefyd, oedd ni wedi cael ceisiadau i chwarae lot o gigs. Ond dwi'n meddwl bod ni'n gallu bod yn picky o ran beth ni'n eisiau gwneud. Achos ti ddim eisiau teimlad o stuffi fel ar gyda pobl.
A mae angen iddo fod yn arbennig hefyd, dwi'n meddwl, i crowds lle bynnag maen nhw. A mae'n just fel, o ran sgwennu wedyn, and just taking it one song at a time, when I like. Hwna'n neis ddo weithio. Bai yma'n cario ymlaen i sgwennu a Gez, a Beth, a Walters, a pawb yn dal i gyfrannu, so... Ie, fyswn i'n deud fod na... Chances a fydd na fwy o stwff, fyswn i'n meddwl. O'n i bai am y clo, bosib fas na stwff arall di cael ei orffen erbyn hyn, ond Right, okay. dyna fo. Ond oedd yes yn bellach ymlaen, dwi'n meddwl, yn y broses recordio. Oedden ni wedi recordio fo yn Abbey Road tu Iwan, ar ôl Curry. When all the best music's made. Ar ôl Curry. A wedyn oedd rhoi llwyddo i gael o at ei gilydd, really, gyda help Chris a rhoi o allan. O, Chris i nath weithio ar hwnna gyda chi efo? Ie, fel gynhyrchodd ar y diwedd, ie. Oedd o'n greu, mae'n gefnogol anyway, ond oedd ti'n cael yr argraff yn y negeseuon yn chi rhannu efo fo bod o'n really hoffio. Pethau fel Play It Loud. Mae'r syniad o wneud cerddoriaeth o'n i'n wneud yn y 90au, dwi'n jyst ddim yn swnio'n iawn na. Ond rwan, pan dwi'n gwrando ar cerddoriaeth modern, dwi'n ffidio fan anodd gweld y gwahaniaeth. Hynny ydi, mae'n swnio i fi, dwi'n siŵr bod fi'n wrong, dwi'n hen a be dwi'n ddall. Ond mae'n swnio fel i fi, pan dwi'n gwrando ar rhywbeth really da, dwi'n meddwl, mae hwnna jyst swnio fel 91 o beth fel e. A mae'r plonky dal nôl yna. A mae'r peth arall sydd yn sport ydy bod ni'n gallu neud o'n hynny'n lot mwy efo y technoleg dyn ni efo o beth o'n. So mae hwnna'n... Ond y peth mwy efo, os ti eisiau neud o neu ddim eisiau neud o, a'r bit sy'n ddiddorol ydy, pan nath ni Steddfod Dinbych, dwi'n cofio gadael hwnna efo teimlo gwag. Steddfod Caerdydd, jyst cofio dod allan hwnna, teimlo bod ni wedi gorffen y pethau'n iawn. A rwan mae fatha, os rwy'n yn gofyn, os dwi eisiau gwneud gig, dwi'n siŵr, cos mae'n lot o drafferth, lot o stress. Ond, dwi'n meindio ymarfer, mae'r ymarfer yn good laugh fel arfer, cos ti'n gweld y ffrindiau. Hwnna di'r peth mwy o wedyn, so, swn i'n licio wneud mwy. Ta fe, fi'n cael mae hwnna'n le da iawn i orffen. Ond y promes falle fydd y mwy. Os ti'n gweld WhatsApp grŵp ni, Elan. Adwch fi mewn am un noson. Diolch yn fawr iawn i'r trio ohonoch chi am eich amser chi heno. Mae wir wedi bod yn joy i siarad gyda chi. A fi siŵr allan ni wedi cario ymlaen am oriau. Yn sôn am just yr un gig greu yna hefyd. So na, diolch yn fawr iawn am eich amser chi. A yn edrych ymlaen i falle clywed mwy. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Ta-ra! Ta-ra!